Dans les rues étroites de Barcelone, où l'air salin de la Méditerranée se mêlait aux effluves de paella et de vin rouge, Céline sentit son cœur se briser en mille éclats quand elle surprit Isabelle en train d'embrasser une autre femme sous l'arche d'un vieux palais gothique. « Comment as-tu pu me trahir ainsi, Isabelle? Après tout ce que nous avons traversé ensemble, hurla Céline, sa voix se perdant dans le tumulte des touristes indifférents. Mais Isabelle, les yeux emplis de larmes, se contenta de murmurer, c'était pour te protéger, ma chérie, de la tempête que j'ai moi-même déclenchée. Céline avait quitté Paris il y a 5 ans, fuyant une vie trop rangée, trop prévisible. À 32 ans, elle s'était installée dans le quartier du Barry gothique, où les façades médiévales cachaient des secrets ancestraux. Elle travaillait comme traductrice freelance, convertissant des romans français en espagnol, et passait ses soirées à errer sur la Rambla, observant les artistes de rue avec une envie secrète. Sa vie était calme, presque monotone, jusqu'à ce que Isabelle apparaisse comme une tornade. Isabelle, 29 ans, était la musicienne rebelle qui habitait l'appartement d'en face. Avec ses cheveux noirs coupés courts, son piercing au nez et sa guitare toujours en bandoulière, elle incarnait l'esprit libre de l'Espagne post-franquiste. Née à Madrid mais élevée à Paris par des parents artistes, elle mélangeait flamenco et jazz dans des compositions qui faisaient vibrer les bars underground de la ville. Céline l'avait remarquée pour la première fois par la fenêtre de son salon, Isabelle, torse nu sous un débardeur usé, grattant des accords mélancoliques au crépuscule. Leur première rencontre fut fortuite, lors d'une fête de quartier. Céline, un verre de sangria à la main, s'était approchée d'Isabelle qui jouait pour un petit groupe. « Vos mélodies me rappellent les rues de Montmartre » avait dit Céline, un sourire timide aux lèvres. Isabelle avait levé les yeux, ses prunelles bleues perçant l'âme de Céline. « Et vous? Vous avez l'air d'une Parisienne égarée dans ce chaos espagnol. Dansez avec moi? » Sans attendre, Isabelle avait attrapé la main de Céline, l'entraînant dans une valse improvisée sous les lumières des lampions. Dès lors, leur relation s'était enflammée comme un feu d'artifice. Isabelle poussait Céline à sortir de sa coquille. La vie est trop courte pour traduire les rêves des autres. Céline. Écris les tiens, disait-elle souvent, en l'emmenant à des concerts illégaux dans des squats abandonnés. Céline, qui avait toujours réprimé ses désirs profonds, se surprit à explorer son identité. Elle n'avait jamais osé admettre son attirance pour les femmes, élevée dans une famille conservatrice. Mais avec Isabelle, tout semblait naturel, passionné. Les nuits étaient un tourbillon de caresses et de confessions. Dans l'appartement exigu d'Isabelle, rempli de vinyles et de partitions froissées, elle parlait jusqu'à l'aube. « Je t'aime parce que tu es comme une symphonie inachevée » murmurait Isabelle, ses doigts traçant des motifs sur la peau de Céline. Elles exploraient la ville ensemble, les plages de la Barceloneta, où elle se baignait nue à minuit, défiant les vagues et les regards, les marchés de la Boqueria, où Isabelle volait des fruits pour les manger en riant. Mais des ombres planaient. Isabelle cachait un passé turbulent, une ex-petite amie jalouse, des dettes accumulées lors de tournées ratées, et une addiction naissante à l'adrénaline des risques. Céline, intuitive, sentait les fissures. « Pourquoi disparais-tu parfois des nuits entières » demandait-elle. Isabelle éludait, avec un baiser distrait. « C'est pour ma musique. Rien de plus. » Un soir, lors d'un festival de rue, Isabelle présenta Céline à un groupe d'amis artistes. Parmi eux, Maria,
Une danseuse flamenco aux yeux de braise. Céline remarqua les regards complices entre Isabelle et Maria, mais chassa ses doutes. Je suis à toi. Complètement, affirma Isabelle cette nuit-là, en la serrant fort. Pourtant, les conflits s'insinuaient. Céline voulait de la stabilité, Isabelle. L'aventure. Viens avec moi en tournée. Quittons Barcelone pour Madrid, proposa Isabelle un jour. Céline hésita, j'ai peur de tout perdre. Isabelle rit, c'est en risquant qu'on gagne. Leur premier grand risque fut un voyage improvisé à Grenade. Dans l'Alhambra, sous les arches mauresques, elles s'embrassèrent passionnément. Avec toi, je me sens vivante, confia Céline. Mais sur le chemin du retour, Isabelle avoua une dette envers un producteur véreux. J'ai besoin d'argent. Céline. Aide-moi à organiser un concert clandestin. Céline. Par amour? Accepta. Elles transformèrent un entrepôt abandonné en scène. La soirée fut un succès, mais attira la police. Fuyant main dans la main, elles rirent aux éclats. Tu vois, les risques en valent la peine, dit Isabelle. De retour à Barcelone, leur lien se approfondit. Céline commença à écrire ses propres histoires, inspirée par Isabelle. Tu es ma muse rebelle, disait-elle. Mais les secrets d'Isabelle pesaient. Un appel anonyme avertit Céline, ta copine n'est pas celle que tu crois. Ignorant l'avertissement, Céline plongea plus profond. Elles parlèrent de futur, un appartement ensemble, peut-être un enfant via adoption. Isabelle semblait enthousiaste. Mais ses absences augmentaient. Un jour, Céline trouva une lettre dans les affaires d'Isabelle, une déclaration d'amour de Maria. Le doute s'installa. C'est du passé, jura Isabelle. Céline crut. Par peur de la perdre. La tension montait. Lors d'une dispute, Isabelle cria, tu me retiens? Céline. J'ai besoin de liberté. Blessée. Céline répondit, l'amour n'est pas une cage, mais un refuge. Malgré tout, elles se réconcilièrent dans les bras l'une de l'autre. Isabelle composa une chanson pour Céline. L'ombre de tes yeux, qu'elle chanta lors d'un concert. La foule applaudit. Et Céline pleura d'émotion. Mais le destin frappa. Isabelle disparut 2 jours. Céline, inquiète, fouilla l'appartement et trouva des billets pour Madrid avec Maria. C'est alors qu'elle la surprit, embrassant Maria sous l'arche. Le monde de Céline s'effondra. Céline s'éloigna en titubant, les larmes brouillant sa vue des rues animées de Barcelone. Comment ai-je pu être si naïve, se murmura-t-elle. Le cœur en lambeaux. Isabelle la rattrapa. La guitare encore à l'épaule, attends. Céline. Ce n'est pas ce que tu crois. Maria est une vieille amie. Mais c'est toi que j'aime. Céline se tourna. Les yeux rougis. Une vieille amie que tu embrasses passionnément? Explique-toi. Isabelle. Ou c'est fini. Elles s'assirent sur un banc face à la Sagrada Familia, dont les tours inachevées symbolisaient leur relation fragile. Isabelle soupira, allumant une cigarette. Mon passé me hante. À Paris, j'ai vécu une histoire destructrice avec une femme qui m'a brisée. Maria m'a aidé à m'en sortir, mais elle veut plus. J'ai cédé à un moment de faiblesse. Pour oublier mes dettes. Ma peur de l'engagement. Céline écouta. Partagée entre colère et compassion. Et moi dans tout ça?
Je t'ai donné mon cœur, Isabelle. J'ai pris des risques pour toi. Isabelle prit sa main, c'est pour ça que je t'aime. Tu me rends meilleure. Promets-moi de me pardonner. Contre son gré, Céline pardonna. Leur amour était trop fort pour s'éteindre ainsi. Elles rentrèrent. Et cette nuit-là, leur étreinte fut plus intense, comme pour sceller une nouvelle alliance. Mais la trahison avait semé des graines de doute. Céline devint possessive, vérifiant les messages d'Isabelle. « Je ne veux pas te perdre », expliquait-elle. Isabelle, étouffée, répliquait, « La confiance est la base de tout. » Pour recoller les pièces, Isabelle proposa un voyage à Séville. « Allons nous perdre dans le flamenco et les jardins. » Céline accepta, espérant raviver la flamme. À Séville, sous les orangers en fleurs, elles dansèrent jusqu'à l'aube. Isabelle chanta pour Céline dans un tablao. Sa voix rauque emplie d'émotion. « Tu es mon ancre dans la tempête », murmura-t-elle. Céline, touchée, oublia presque la trahison. Pourtant, des appels mystérieux perturbaient Isabelle. « C'est le producteur », disait-elle. Céline découvrit la vérité, Isabelle avait emprunté de l'argent à un usurier pour financer sa carrière. Et Maria était impliquée comme garante. « Pourquoi ne m'as-tu rien dit ?» demanda Céline. Isabelle avoua, « J'avais honte. Je ne voulais pas t'entraîner dans mes problèmes. » Leur relation entra dans une phase de turbulence. De retour à Barcelone, Céline encouragea Isabelle à régler ses dettes légalement. Ensemble, elles organisèrent des concerts bénéfices. Les amis artistes se mobilisèrent. Et petit à petit, l'argent rentra. Mais Maria réapparut, jalouse. Elle envoya des messages anonymes à Céline, « Isabelle te ment encore. » Céline confronta Isabelle, qui jura fidélité. « Maria est toxique. Je l'ai bloquée. » La tension culmina lors d'un festival à Madrid. Isabelle y jouait en tête d'affiche. Céline l'accompagna, fière. Sur scène, Isabelle dédia une chanson à Céline, « Pour celle qui m'a sauvée de moi-même ». Après le concert, Maria surgit backstage. « Isabelle, tu me dois encore », menaça-t-elle. Une dispute éclata. Céline intervint, « Laisse-nous tranquilles. » Maria révéla, « Isabelle et moi avons couché ensemble la semaine dernière. » Le monde s'écroula à nouveau. Isabelle nia, « C'est un mensonge pour nous séparer. » Mais Céline, blessée, s'enfuit dans les rues de Madrid. Seule dans un hôtel, Céline pleura des heures. « Pourquoi l'amour fait-il si mal ?» se demanda-t-elle. Isabelle la trouva. Suppliante, « Crois-moi. Céline. Maria ment pour me punir. » Preuve à l'appui des messages falsifiés, Isabelle prouva son innocence. Elles se réconcilièrent. Mais le mal était fait. Céline proposa une pause, « J'ai besoin de temps. » Isabelle, dévastée, accepta. « Je t'attendrai éternellement. » Céline rentra à Barcelone seule, réfléchissant à leur histoire. Elle écrivit un journal, déversant ses émotions, la joie des débuts, la douleur des trahisons apparentes, la profondeur de leurs liens. Pendant ce temps, Isabelle luttait contre ses démons. Elle composa un album inspiré de leur amour, Risque et rédemption. Les critiques l'acclamèrent, mais elle se sentait vide sans Céline. Un mois passa. Céline, guérie partiellement,
Contacta Isabelle. Rencontrons-nous à Grenade? Là où tout a commencé. À l'Alhambra. Sous la lune. Elles se retrouvèrent. J'ai compris que l'amour vrai surmonte les tempêtes, dit Céline. Isabelle. Larmes aux yeux, et moi. Que sans toi? Ma musique est silencieuse. Elles s'embrassèrent, renouvelant leurs vœux. Mais un appel interrompit, l'usurier réclamait plus. Isabelle avoua, j'ai un dernier risque à prendre. Viens avec moi affronter ça. Céline hésita, puis accepta. Ensemble, elles confrontèrent l'usurier à Madrid. Avec l'aide d'un avocat ami, elles négocièrent un plan de remboursement. Maria, témoin, admit ses mensonges par jalousie. Libérées, elles rentrèrent à Barcelone. Leur amour, forgé dans le feu, était plus fort. Céline publia son premier roman, dédié à Isabelle, la rebelle qui m'a poussée aux limites. Mais le destin réservait une dernière épreuve. Isabelle reçut une offre pour une tournée européenne. Viens avec moi, implora-t-elle. Céline, craignant l'instabilité, refusa initialement. Après réflexion, elle accepta, les risques avec toi valent tous les regrets. Elles partirent ensemble, explorant l'Europe. À Paris, Isabelle présenta Céline à sa famille. C'est elle, l'amour de ma vie. Leur relation devint un modèle de résilience. Elles affrontaient les défis main dans la main. Leur passion intacte. Pourtant, une ombre persistait, la santé d'Isabelle. Des maux de tête récurrents. Un diagnostic tomba, une tumeur bénigne. Opérable. Céline paniqua, je ne peux pas te perdre. Isabelle. Forte, nous vaincrons ça ensemble. L'opération fut un succès. Dans la chambre d'hôpital, Céline veilla Isabelle. Tu m'as appris à risquer. Maintenant je te protège. La convalescence d'Isabelle fut un temps de réflexion profonde. À Barcelone, dans leur appartement partagé désormais, Céline lisait des poèmes français à voix haute tandis qu'Isabelle récupérait sa guitare posée sur le lit. Verlaine aurait adoré notre histoire, murmura Céline, caressant les cheveux d'Isabelle. C'est une tragédie romantique? Mais avec une happy end, répondit Isabelle. Un sourire faible aux lèvres. Mais la maladie avait révélé des failles. Isabelle, confrontée à sa mortalité, questionnait tout. Et si je n'avais pas le temps de tout vivre, confia-t-elle une nuit. Céline, émue, alors vivons intensément. Chaque jour. Elles décidèrent de voyager en Espagne rurale, loin du tumulte urbain. À Ronda, perchées sur les falaises, elles admirèrent le pont suspendu. Comme notre amour, fragile mais résistant, dit Isabelle. Elles firent l'amour sous les étoiles, leurs corps entrelacés dans une harmonie parfaite. De retour, Isabelle reprit la musique avec ferveur. Son album grimpa dans les charts, attirant l'attention internationale. Céline, fière, gérait les aspects pratiques. Mais la célébrité apporta de nouveaux défis, fans envahissants, propositions ambiguës. Une admiratrice, Sophia, une jeune chanteuse, s'approcha d'Isabelle. Votre musique m'inspire, dit-elle. Isabelle, flattée, collabora avec elle. Céline sentit la jalousie renaître. C'est professionnel, assura Isabelle.
Lors d'une session d'enregistrement, Céline surprit un baiser innocent sur la joue. Rien de plus, jura Isabelle. Mais Céline, marquée par le passé, douta. Une dispute éclata. Tu me pousses toujours aux limites. Mais toi, tu flirtes avec le danger, cria Céline. Isabelle répliqua, c'est ma nature rebelle. Sans ça, je ne suis plus moi. Elles se séparèrent temporairement. Céline partit à Paris, chez des amis. Là, elle rencontra une ancienne flamme, Louise, qui l'invita à dîner. Tu mérites la stabilité, dit Louise. Céline, tentée, réalisa pourtant, mon cœur est à Isabelle. Isabelle, seule, sombra dans la dépression. Elle écrivit une lettre à Céline, sans toi. Je suis une mélodie sans harmonie. Reviens. Et affrontons nos ombres ensemble. Touchée, Céline rentra. Elles se retrouvèrent sur la plage de Barceloneta. Pardonne ma peur, dit Céline. Isabelle, et moi. Ma imprudence. Leur réconciliation fut passionnée. Elles décidèrent de se marier symboliquement, dans un jardin andalou. Amis et famille assistèrent, applaudissant leur union. Mais le haut trao arriva quand Sofia révéla ses sentiments pour Isabelle. Je t'aime, avoua-t-elle. Isabelle refusa, mon cœur appartient à Céline. Sofia, rejetée, répandit des rumeurs, Isabelle infidèle. Les médias s'emparèrent de l'histoire, transformant leur vie en scandale. Céline, blessée par les ragots, confronta Isabelle. Est-ce vrai? Isabelle nia. Mais des photos truquées circulèrent. La pression monta. Isabelle annula des concerts, se repliant sur elle-même. Céline, supportive, organisa une conférence de presse. Notre amour est réel, au-delà des mensonges, déclara-t-elle. Mais le stress affecta la santé d'Isabelle. Une rechute mineure l'hospitalisa. Céline veilla, priant pour sa guérison. Dans la chambre, Isabelle murmura, peut-être que notre histoire est trop intense pour ce monde. Céline, non. Elle est humaine, avec ses failles et sa beauté. Isabelle guérit, mais décida de quitter la scène publique. Je veux une vie simple avec toi. Elles déménagèrent à la campagne, près de Valence, dans une ferme entourée d'orangers. Là, elles cultivèrent leur amour. Céline écrivit un best-seller sur leur histoire, anonymisé. Isabelle composa des berceuses pour enfants du village. Leur vie devint paisible, mais riche en émotions. Elles adoptèrent un chien, parlèrent d'enfants. Nous avons surmonté la trahison, la maladie, la gloire, dit Céline un soir. Pourtant, un dernier conflit surgit. Une lettre de Maria arriva, je regrette tout. Pardonnez-moi. Isabelle voulut répondre, Céline hésita. Ensemble, elles décidèrent de pardonner. La humanité. C'est ça, comprendre les faiblesses des autres, philosopha Isabelle. Leur amour, forgé dans l'adversité, brillait comme un phare. Elles voyageaient occasionnellement, partageant leur histoire dans des cercles intimes. Un jour, à Madrid, Isabelle reçut un prix pour son album. Dans son discours, à Céline, qui m'a poussé à risquer le vrai amour. Céline, en larmes, l'embrassa sur scène.
La foule applaudit, célébrant leur résilience. Mais la vie n'est pas un conte de fées. Isabelle, affaiblie par le passé, sentit des douleurs revenir. Un check-up révéla une complication. Céline paniqua, nous combattrons encore. Isabelle, sereine, quoi qu'il arrive, notre amour est éternel. L'opération fut risquée. Céline attendit, priant. Isabelle survécut, mais avec des séquelles, une mobilité réduite. Céline devint son pilier. Tu m'as appris les risques, maintenant. Je t'apprends la patience. Elles adaptèrent leur vie, promenade lente, musique acoustique. Leur lien s'approfondit. Plus spirituel. Dans cette phase, elles trouvèrent une paix profonde. L'amour n'est pas dans les grands gestes, mais dans les petits moments, dit Isabelle. Céline publia un second livre sur la guérison émotionnelle. Il toucha des milliers, inspirant d'autres couples LGBT. Leur histoire devint un symbole de persévérance. Amis les visitaient, admirant leur force. Un soir, sous les étoiles d'Espagne, Isabelle murmura, « Merci de m'avoir poussé aux risques incroyables. Céline, et toi? De m'avoir montré l'amour vrai. » Les années passèrent, tissant un tapis de souvenirs dans leur vie commune. À 40 ans, Céline et Isabelle vivaient toujours à Valence. Leur ferme devenue un havre pour artistes en quête de paix. Isabelle, avec une canne élégante, composait encore ses mélodies plus introspectives, imprégnées de la sagesse acquise. Céline, auteur reconnu, donnait des conférences sur l'amour résili. Notre histoire n'est pas parfaite, mais humaine, disait-elle, évoquant les trahisons surmontées, les risques embrassés. Un jour, une jeune femme, Elena, frappa à leur porte. « Votre musique m'a sauvée, dit-elle. » Isabelle l'invita à jouer. Elena devint leur protégée, rappelant leur jeunesse rebelle. Mais le passé ressurgit quand Maria contacta Isabelle, « Je suis malade. Et je regrette. » Isabelle, compatissante, proposa de l'aider. Céline, après réflexion, accepta, le pardon est libérateur. Elles visitèrent Maria à Madrid. Là, des excuses sincères scellèrent une paix inattendue. Vous m'avez inspiré à changer, admit Maria. De retour, leur amour fleurit à New. Elles célébrèrent leur anniversaire avec un pique-nique sous les orangers. À nous, survivante des tempêtes, trinqua Isabelle. Pourtant, la santé d'Isabelle déclina lentement. Des examens révélèrent une progression inévitable. J'ai peur, confia-t-elle. Céline, moi aussi. Mais nous vivrons pleinement. Elles voyagèrent une dernière fois, Paris, pour revoir les rues de leur jeunesse, Grenade, pour revivre leurs débuts. À l'Alhambra, Isabelle murmura, si je pars, souviens-toi de nos risques. Céline pleura, tu ne pars pas. Tu restes dans mon cœur. Les mois suivants furent un mélange de joie et de tristesse. Amis affluaient, partageant des histoires. Elena organisa un concert hommage. Isabelle, affaiblie, composa une ultime chanson, l'écho de nos âmes. Pour toi, Céline, dit-elle en la chantant faiblement. Un soir d'été, Isabelle s'endormit paisiblement dans les bras de Céline, sous les étoiles d'Espagne. « Je t'aime » furent ses derniers mots. Céline,
Dévastée. Pleura des jours. Mais l'héritage d'Isabelle la soutint. Elle publia leurs mémoires. Risques incroyables. Un best-seller touchant des cœurs mondiaux. Helena devint sa compagne de route, aidant à perpétuer la musique d'Isabelle. Céline fonda une association pour couples LGBT en difficulté, promouvant la résilience et l'humanité. Des années plus tard, à 60 ans, Céline marchait sur la plage de Barceloneta, se souvenant. « Tu m'as poussé à vivre pleinement », murmura-t-elle au vent. Son roman final, dédié à Isabelle, conclut, l'amour, même brisé, élève l'âme. Dans la trahison, nous trouvons le pardon, dans les risques, la liberté, dans la perte, l'éternité. Céline mourut sereinement, entourée d'amis. Leur histoire inspira générations. Un témoignage d'amour profond, cassé, achetine et humain. Dans un monde souvent cruel, leur lien prouva que la romance lesbienne pouvait être épique, émouvante, et finalement rédemptrice. La rebelle et la traductrice avaient transformé leur vie en une symphonie inoubliable. Fin.